Ialah pembacaan manaqib yang disampaikan oleh Abah Guru Banjar Indah. Pada beliau dipersilahkan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في دينه من اصطفاه من العلماء، يهتدي بهم كل ضال في حلق الظلام والجهلاء، واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء، وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء، ورزقهم لذة المحبة، وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه السادة الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وقال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bersama-sama dapat hadir di majelis yang mulia ini, sama-sama memperingati Isra wal Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sekaligus haul yang ke-15 guru kita bersama, Alimul Allamah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Mudah-mudahan kehadiran kita di sini dengan berkat beliau, Allah menurunkan rahmatnya yang banyak, dimasukkannya kita sekalian di dalam golongan hamba-hambanya yang takwa, yang mendapat berkat wali Allah dan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Dan adalah Alimul Allamah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Abdul Manaf bin Muhammad Saman bin Haji Muhammad Sa'ad bin Haji Abdullah bin Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad Khalid bin Alimul Allamah Khalifah Haji Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsad. Beliau dilahirkan pada malam Rabu 27 Muharram 1361 Hijriah, bersamaan dengan tanggal 11 Februari 1942 Miladiah di Kampung Tunggul Lirang Seberang. Jadi kada di keraton sidin tu lahir, karena ujar uma sidin waktu ditulis manakib ni betakun, waktu aku sin mahamilakan Anang, aku beelang pada Habib Basirih. Ujar Habib Basirih, ikam ka Tunggul Lirang aja. Lalu aku ke situ, kayapa Habib dunia kita? Dunia kita bagus saja, jar sidin, kasasiur terabangan, kalalapon pecah. Sidin bahasa isyarat, waktu itu Jepang masuk membom jambatan di Sudimampir. Lalu Jepang, jar sidin, banyak di karaton. Lalu ka mana? Lalu aku mengungsi ka Kampung Tunggul Lirang Seberang di kubah, balakang kubah Guru Haji Husin Qadri. Itu parak lawan rumah arwah Haji Abdurrahman Tuan Jiadu, Kai Gurubet. Lalu kanapa aku memilih di situ? Karena di Kampung Tunggul Lirang itu pada masa Jepang dan masa Belanda tu ada aulia Allah nang hidup di situ, yaitu Tuan Guru Haji Abdurrahman, gelar Tuan Jadu, abah oleh Mufti Zaini. Ini urang alim ganal. Dan banyak bisi karamat. Kalu Jepang dan Belanda handak masuk ka Tunggul Lirang, kada jadi, dilihatnya hutan. Kadada kampung. Zaman Jepang, masuk Jepang lewat sungai, kada jadi naik. Padahal sini ada ja duduk, kada ja sidin di rumah. Sama dalam pagar bahari, itu ada arwah Kai Acil Lamak. Awak sidin lamak. Itu seluruh zaman itu nang mursid bujur-bujur jalan Nur Muhammad pada masa itu sidin. Bagalar Haji Acil Lamak, memang awak sidin lamak. Jepang masuk, biar aja jua, isinnya kada mangganggu kita. Bawakan unda, jar sidin, nyiru, diisi kacang hijau lawan kacang cina, diayak sidin, bakalahi Jepang, bakalahi Belanda, nah, kada ngalihnya masuk wadah kita, jar sidin. Ini ilmu urang bahari. Dan pada masa itu bila urang mangaji lawan sidin, sidin malajari jam 2 malam. Kada mau mangaji nang sung-sung, musti jam 2. Bila sidin malajari, musti mandau di higa. Bacoba urang bahari, mun wahini jangan dicoba-coba, jangan. Daur. Habis daur banar ilmu nitu. Maka di Tunggul Irang ini, arwah tiang Tuan Guru Haji Abdurrahman tu spesial ka dalam pagar mangaji bajukung. Guru sidin Haji Muhammad Said Wali, kai oleh Angah Ilmi, kai Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Wali bebujuran handak buka puasa aja, sekitar sedikit aja, membawa kurma, membawa asidah tang di Mekah, jar sidin nukar di Mekah tangah hari, baluman bukaan lagi, antu urang bahari. Lalu dalam ilmu kawalian, aku pernah batakun lawan Guru Zaini, "Guru, urang tawali, Guru ai, lalu sampai ke Mekah, melihat gunung, melihat kayu, melihat pohon-pohonan, apa itu lain?" Urang wali, jar sidin, lamunnya Allah Ta'ala mahandaki hatinya bagaratet ka Makkah, imbahnya babuncalak Makkah. Nah, itu wali. Lamun inya, jar sidin, kena malihat gunung, malihat banyu, malihat nang macam-macam, itu jin nang mambawa. Takuni aja, jar sidin, di dalam silsilah Arsadiyah, itu dikarang oleh Tuan Guru Haji Abdurrahman Siddiq Sapat. Waktu itu, abah sidin almarhum Datu Landak garing. Datu Muhammad Apip ngaran sidin. Bagalar Datu Landak, lamun sidin bazikir, bulu awak sidin karas kaya landak. Bagalar Datu Landak dan palayaran sidin ka Balinyu badagang di Kampung Landak. Lalu nang masyhur Datu Landak. Waktu itu garing. Nang mangesahakan ni Pambakal Muhammad. Hanyar aja Pambakal Muhammadnya meninggal tahun 80. Sampat aku tadapat, sampat batakun. Aku sin mahadapi waktu Datu Landak tu meninggal, aku mamangku waktu sidin naza. Anak sidin datang, Abdurrahman Siddiq Sapat. Waktu tu memukul kawat ngarannya. Dihabari sampai habar kada kawa bulik. Kada kawa. Dimapa sidin patuh lawan badok. Datang badok ngaran paguruan pang garing parak naza, dimapa guru nah, jar sidin, dimapa nyawa ni. Anak unda kada kawa datang, ungkai kesaktiannya, bujur-bujur nyawa baguru lawan unda. Oh, jar badok, gampang guru ai, ulun jin. Maka ulun, jar badok, bukannya ja jin biasa, king of jin. Rajanya di alam jin. Gampang, pian, asal bari izin. Tulak. Tuan Guru Sapat ni kampung sidin bukan di Tambilahan, masuk lagi ka Enok, masuk lagi ka Hidayat, jauh kampung sidin. Datang, abah ikam Abdurrahman sudah payah. Dan ikam harap bulik. Lalu jar Tuan Guru Sapat, dimapa aku bulik? Bahari kan kadada pesawat. Kapal kada, babuat di Butah. Babuat aku jar sidin di Butah, dicatat sidin riwayat hidup sidin tu, aku melihat ini, melihat ini, melihat ini, langkap, imbah membuka mata sampai ka muka rumah di dalam pagar. Dibuka, oh bujur, abah sudah garing. Imbahnya sidin datang baudu talakin masyaikh. Semua hadam-hadam nang ada dibuangi, ini bahai pacu, pacu, pacu. Nah, itu urang nang basahabat, walaupun urang itu tinggi ilmunya, basahabat gin musti dibuangi. Kada kawa kada. Siapa nang pernah idam? Itu cucu Tuan Guru Sapat, saktinya luar biasa. Waktu kada Guru Zaini lawan aku, apa Bang Idam jar. Ini Dam, buangi samuaan. Idam itu nya manyasah maling gawiannya. Kada pakai senjata, makai benang aja diikatnya, maling roberek lagi. Memang saktinya tuh. Sampai lawan Guru Zaini, buangi barataan, buangi, buangi, jar sidin. Kayapa Guru? Iih, lamun ikam handak sempurna, dibuangi lah idam. Nah, nang ini ikam pakai 8 bulan batasnya. Imbah 8 bulan ya tak ada habarnya, pas 8 bulan maamalakan inya mati. Bisa. Dibatasi sidin. Semua ilmu nitu urang nang basahabat jin, apabilanya inya tu dibawa jin, umpanya ka Makkah, melihat laut, melihat gunung tu jin. Kasyafnya lawan jin. Lamunnya daripada Allah, imbahnya kaluar rumah, Makkah ai sudah. Itu bedanya. Masih nang taharat ampun Allah Ta'ala jua kalu tah daripada nang bubuhan jin itu. Kan bubuhan jin itu kan kebanyakan ya itu pang, jin itu pandusta. Makanya Datu Kalampayan bahadam Datu Bedok itu 35 tahun sidin kada pernah menggubris batakun ikam urang mana. Waktu bulik aja perahu bagantar kana gelombang, datang inya, dipingkutinya, "Ai, kenapa ikam?" "Ulun guru jin." "Eh, ayo umpat ja sudah," jar sidin, "kada papa. Ikam jin jua, ulun tunjulakan guru ai. Waktu pamaraan pian semalam kan satahun 8 bulan. Waktu ka Mekah, damini insya Allah kurang pada 2 bulan," jar Bedok, "ulun tunjulakan." Ternyatanya sabulan 4 hari, mulai Jeddah sampai Jakarta. Bakunyung bubuhannya nulungi paguruan. Ini tabalujur jinnya nang sakti. Lamun tabalujur nang kada sakti, jinnya dikiau mangalihi diri aja, kalu mambari duit kada. Unda jar jinnya ada tapai banar, handak makan tapai unda. Nang bubuhan jin melampah di kuburan. Tuh, kan kopi pahit lah diandaki. Rupanya jinnya nih halir anu panyakit diabet jua kalu tah. Kada minum nang manis-manis. Dan beliau di Kampung Tunggulirang Seberang. Nama beliau sejak kecil adalah Kusyairi. Sejak kecil termasuk salah seorang yang mahfuz, yaitu satu keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi orang-orang pilihan yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau adalah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat pembawaan lain daripada anak nang lainnya. Di antaranya adalah beliau tidak pernah ihtilam. Jadi, barasih bujur inya urang-urang nang tertentu. Inya manangguh urang ngalih, aku bisa dahulu. Lawan arwah Pangulu Ijuh sidin manikahakan urang, jar urang, kaini Pangulu, siapa walinya? Anu, jar Pangulu, walinya ini marinanya. Hadang, jar urang, rasanya ada bisi dingsanak nih nah, nang sauma sabapa. Eh, ada aja, cuma balum balik. Kena dulu jung kita takuni. Marai ai inya awak halus. Sayaqulus sufaha, awak halus umur tuha. Takuni, nang, apa? Ikam bisalah tamimpi lawan babinian? Kada pang ulun, mun babiniannya bisa. Nah, balik lah. Kada bisanya tamimpi babinian, mun anu babiniannya bisa. Itu malahan pada balik. Jadi jar arwah Pangulu Ijuh, iih bujur lah, jar. Nah, ini jang, ini jang walinya, kada ngalih manakuni. Dan adalah alimul allamah Syekh Zaini Muhammad Zaini Gani. Sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbiah. Nini sidin Salbiah ni aku pernah tadapat. Urangnya mazu. Duduk aja sidin baca Quran. Dan Salbiah memeliharanya dengan penuh kasih sayang, namun disiplin di dalam pendidikan, sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri, serta belajar membaca Quran dengan guru beliau, terutama bidang tauhid, akhlak. Dan beliau sini selalu berada di samping orang tua beliau sendiri, karena bisi anak sidin itu cuma dua ikung aja. Jadi kada ngalih kan maharagu, lan diharagu Guru Zaini mulai halus di higa kuitan sampai ganal mangaji, termasuk aku ini, jar sidin, mangaji dalam keadaan ekonomi nang lemah. Lalu kanapa, jar guru? Karena kada kawa nukar kitab, jar sidin, mainjam kitab tu guru. Hudari tu rancak mainjami aku kitab, Masdar, jar sidin, rancak mainjami. Karena kada baduit manukar, dihapal. Lalu barikit. Lalu waktu aku handak ka Bangil bahari, minta nasihat lawan sidin. Nah, lamun urang mangaji, jar sidin, minta nasihat lawan aku. Pangalamanku, pondokan-pondokan mangaji nang duduk dalam keadaan kancang duit, kadada nang alim. Ini catatannya, nah, jar sidin. Catatan arwah julak ni, nah. Nah, zaman arwah julak tahun 30, nang tulak ka Mekah nitu, jar sidin, urangnya 40. 10 haja nang bulik bawa ilmu, nang lainnya tu ragai, karena ini banyak. Nang 10 ini urang kadada, jar sidin, tamasuk Abah Anang Sahrani waktu itu, Guru Sarwani Abdan, Guru Saman Mulia. Nang 10 nini urang kadada, jar sidin, ini nang alim. Jadi lamun modal pertama, jar sidin, pondokan tu handak alim, di samping urangnya tu kadada, rajin pulang mau, jar sidin. Karena urang nang mangaji ini musti basakit dulu. Apa ja rintangan urang nang mangaji itu sanggupi. Ujar arwah Kai Samad, Kandangan, sidin basapupu dua kali lawan Tuan Guru Haji Muhammad Toha, Sungai Jingah. Ikam ding ai, sidin, mangaji nang lagi anum ni nah, badatang ja urang kada mau nerima. Apa gawiannya? Itu kan, ya kalau nah, napa gawiannya? Nya pondokan, bah, jar biniannya, hambar nah, nang ngaran pondokan. Tapi munnya sudah alim, masya Allah, jar sidin, kada kebutuhan. Lamun alim, amunnya kada, hambar babinian. Lalu jar arwah guru, katakunan urang nang balajar ini, jar sidin, aku dibari bahari, jar sidin, oleh Abah Anang Sahrani, awal-awal aku mangaji, jar sidin, lawan arwah Abah Anang Sahrani membaca hadis, aku umur 12 tahun. Mangaji di situ, lalu belajar tajwid lawan Abah Anang Sahrani, nang penutup lawan Tuan Guru Haji Muhammad Aini Kandangan, itu ading oleh Guru Nuri Marwan di Pangambangan, di Banua Anyar. Itu paling akhir sidin baca Quran di situ. Lalu syaratnya, ujar arwah Abah Anang Sahrani, ikam dalam mangaji itu ada bisi wirid khusus berhubungan dengan ilmu, kada berhubungan lawan rezeki. Han, spesial ilmunya. Jangan buat rezeki dulu, kena aja sih nang balampah-balampah tu, mun sudah sugih ikam alim, baduit aja, jar sidin. Kada usah nang balampah-lampah. Lalu disuruhakan sidin waktu itu aku, ujar guru, membaca sallallahu ala sayyidina Muhammad 1000 kali sehari, tabuka segala kutuh. Itu aja isin amalannya arwah Abah Anang Sahrani membari aku. Jar urang, pian nini, guru ai, luar biasa. Rupa aja ku baik pian ni, suara baik, kan, sugih pulang lawan harta, sugih pulang lawan bini. Banyak aja, guru ai, urang sugih lawan harta, sugih bini kada. Kada wani babini banyak, ada pian ni bini biniakan. Adalah jua amalannya, kadada pang mun amalannya kadada jar sidin, cuma sapa tagurnya nang ada. Nah, beda ampun sidin. Amalan kadada jar sidin, barataan urang aja. Sabab aku bahari ada kawan datang lawan arwah guru di Bangil. Ulun ya minta banyu, kasan apa? Ada nang garing kah? Kada. Ulun kawin, bini ulun hamuk. Bini tuha, aku kada mambari, jar sidin. Karena aku kawin, biniku hamuk jua. Sama aja kalo tak. Kaja nang marga mbah guru lalu kada hamuk, tabalujur banar aja. Tabalujur. Lamun nang hamuk nitu kan adatnya, kada hamuk pang, untung ganal. Itu aja. Meskipun kehidupan beliau dalam keadaan nang kurang, namun beliau tetap setiap malam beliau diberi sangu sebotol minyak untuk mengaji lawan guru. Ini waktu sidin mengaji di Karatung. Maka dalam usia lebih kurang 7 tahun beliau sudah mulai belajar di Madrasah Kampung Keraton, balum Darussalam waktu itu. Selama 2 tahun kemudian meneruskan ke Madrasah Darussalam sampai tamat dan tidak pernah sekolah di SD, bahari SR kalau kadada bahari. Dan guru-guru beliau ada Al-Arif Billah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani tingkat tahdiri dan tingkat ibtidaiyah di Karatun, Guru Muhammad Zaini Umar. Waranya luar biasa. Ini sama lawan arwah Guru Juki. Sidin bajalan tu kada bisa meningau ka kiri, ka sejurusan aja. Sama arwah Guru Sukur tah. Sidin, "Assalamualaikum." Hah? Itu aja. Kada nang ka kiri, ka kanan, bujur bajalan. Sama arwah Guru Sin Ali. Guru Sin Ali kaya itu aja sidin bajalan batunduk. Tapi bangat lagi ampun Guru Sin. Guru Sin beluncat sidin. Jaku napa guru? Unda nang ai dibukakan Allah Ta'ala hijab. Mandangar unda handak bajajak di tanah, ujar tanah jangan, paksa unda beluncat. Maka nyawa nang ai saya maitihi nang kene tadapat ilmu macam ini kada kawa bajalan nyawa. Bakuciak bumi ini daripada banyaknya dosa manusia. Amun kita pang, ya bajalan ai sudah. Mbah handak umpat nang kaya itu jua lain ilmunya. Batakun aku bahari lawan arwah guru, kanapa guru-guru Sin tu pina balain pada urang? Inya sin bisi ilmu sangat sulit melupakan Tuhan. Bisi ilmu tah sulit melupakan Tuhan. Ampun kita bisi ilmu sangat sulit maingatakan Tuhan. Ampun sidin ini melupakan Tuhan tu kada kawa. Berikitnya zikir sidin, amun kita limpaur ai. Sidin handak bulik, aku manjurakan ke airport. Unda nang ai handak behera sini gih, ulun cariakan. Nah, sini guru WC nang tabagus. Mandak baju jas tutup, wudu, guru maka handak behera. Napa pian bawudu? Unda bawudu dulu lapor lawan Allah Ta'ala, herakan demi nikah kena kah? Kada kawa guru. Kada kawa jua ulun ini ilmunya ulun kada kawa. Behera demi nikah sin di rumah karena behera. Nah, ilmu sin lamun jawaban istikharah unda, jangan behera sampai isuk, unda kada behera, makan pun kada jua jar sidin. Memelihara udu, han sidin semalaman udu kada sing pisahan. Ini urang-urang bahari. Mun kita wahini ya habarnya aja lagi nang macam itu. Dan Guru Abdul Muiz dan di tingkat tahdiri di Ibtidaiyah Darussalam Guru Sulaiman dan Guru Haji Abdul Hamid Husin. Guru Amit ni terkenal sidin ni mubalig. Sidin ketua Suriah dan termasuk aliran sidin ni tamodern sedikit. Karena sidin menyerukan kakanakan Darussalam itu ayu aja sidin belajar bahasa Inggris. Ada guru nang lain kada. Lawan ada masalah-masalah nang agak modern, mengikuti aja pendapat urang sidin kada membantah. Nya ada jua nang membantah macam arwah Guru Salim. Oh, sidin bahari zaman tahun 68-an tu zaman Apollo. Kadada sidin. Apollo itu Bulan itu sing di langit pertama, ada sampai napa-napa. Tatakuni Guru Jahri. Amun dipadahakan jar sidin ngalih ini, lamunnya ditakuni bahadapan, bakarasan sama tia tuan guru. Takuni urang Guru Jahri, "Guru, Guru Salim tu napa pandapat? Apollo tu kada sampai, pian napa?" "Ngalih aku jawab jar sidin, aku kada dibawa urang." Jar sidin kalu, "Aku kada dibawa urang, napa aku kisahkan?" Imbah mandangar tu Guru Salim ambil ka kitab, giliranku pas jamku sudah lah jar sidin, berelaan kita, ha, nanti besok. Makanya di anu kancang di sini aja lagi. Ya, ruh Guru Jahri tu ranai banar sidin. Sidin guru negeri bahari. Pas ujian naik golongan bahasa Inggris, 10 menit tuntung sidin. Ya, karena kan pintar banar pian guru. Mulai awal sampai akhir ini aku kada bisa. Ku andak aja sidin situ. Udah ya. Mun sidin nang menjaga urang kanakan ujian, liatakan sidin aja. Datang pengawas bahari Guru Salim karas. "Napa pian guru?" Kakanakan manyuruh buka. Nah, kakanakan itu, jar sidin, inya ujian mambuka tu tandanya kada dapat. Cubanya dapat jar sidin dalam utak. Bagantian melajari nang bungul, kena unda jua saban tahun melajari. Kada baganti-ganti supaya dinaikakan. Guru Jahri itu termasuk tuan guru nang kada bisa sarik. Kada sarik. Kenapa guru pian mahadapi kakanakan kada sarik? Aturannya kakanakan, lamunnya sudah tuha, bagus saja inya jar sidin. Malah banyak kena bininya pada unda. Nah, bujur jua, murid-murid sidin nang tiga, imbah datang jar sidin bawa bini, ampat nih bini ulun, guru ai, ampat nih tiga, han. Alhamdulillah, jar sidin, murid unda banyak pada paguruan bini. Han. Bawilayah ta bidang nitu. Han, banyak aja kalau urang guru sikung aja. Han. Makanya di dalam kita hidup nih saban hari bebanyak gawian. Nang apa aja dalam dunia nih bebanyak. Rajaki kita minta saban hari nang banyak. Gawian saban hari bebanyak. Nang kada bebanyak napa, bini ja kalo. Mulai bahari sampai ko ini sikung aja. Tapi urang bahari sikung aja. Di Surabaya sikung, Banjar sikung, di Rantau sikung, di Kandangan sikung, hanya sikung-sikung aja. Tapi samandangannya banyak. Dan Guru Mahalli bin Abdul Qadir, Guru Mahalli ini anak guru tuha, umpat diam dalam regol dan mangaji lawan guru sampai akhir umur, membaca hikam lawan sidin. Dan Guru Muhammad Zain, dan Guru Rafi'i, dan Guru Sahran. Guru Sahran ini sampat aku menamuni, ini luar biasa urangnya, waronya luar biasa. Kaluar aja malam, sabuting lurung tu aja melihat, nah, kada ke kiri ke kanan. Jar urang, "Kanapa pian guru kada kaluar siang?" "Kalu macam-macam nah ngalih aku maharagu," jar sidin. Daripada telitinya tah, waronya luar biasa. Dan di tingkat sanawiyah, Guru Husin Dahlan, siapa nang pernah sekolah di Darussalam, Guru Husin Dahlan ini se-PM-nya Darussalam. Dan Guru Sulaiman Yusuf, termasuk guru sidin, dan Alimul Fadil Haji Muhammad Sya'rani Arif ini tajwid lawan qiraat bahari sidin belajar. Dan Alimul Fadil Haji Husin Qadri, Guru Husin Qadri ini Guru Zaini membaca fikih Muhadzab bahari sidin lawan Guru Husin Qadri. Guru Husin Qadri ini tamasuk tuan guru nang luar biasa. Sidin maawasi murid aja tah, hanyar datang sidin aja takutanan murid sudah. Dan Alimul Fadil Haji Salim Ma'ruf dan Guru Haji Saman Mulia itu kan marina sidin. Dan Alimul Fadil Haji Salman bin Abdul Jalil, ya Guru Salman Jalil, samuaan ini Guru Salman Jalil akhir tuha mangaji lawan sidin. Sebab waktu tahun 71, Muktamar NU dulu, aku umpat waktu Situbondo. Dari Banjar dulu nang pidato di Suriah, Allah yarham almarhum Tuan Guru Haji Hamdan Khalid. Sebab waktu di Guru Salman Jalil, ndak kada kawan nang aja sidin. Urang bahasa laut jar sidin. Unda kada paham, lalu Guru Haji Hamdan, sidin bahasa Arab, bahasa Indonesia, bahasa Inggris. Buliknya singgah wadah almarhum Kiai Hamid Pasuruan nang mambawa Guru Sarwani. Sidin waktu tu hanyar datang haji. Waktu dudukan ni siapa? Padahakan ini bakas kawan di Makkah, jar sidin. Ini qadhi besar. Memang bujur sidin qadhi. Sampai terakhir Guru Zaini, Guru Zaini belum tulak haji waktu itu, masih kupiah jangang sidin. Duduk. Ujar Kiai Hamid, "Ini siapa?" Jadi jar Guru Sarwani, "Ini Zaini bin Abdul Ghani." Masya Allah, Din. Zaini Ghani Syekh Sufi. Sudah 71 dipadahkan sidin. Lalu, "Kaya mapa?" jar Guru. Kiai Hamid. Lalu jar Guru Saman Jalil, "Ulun minta doa lawan pian dan ulun kamana nang pas menyambung, karena ulun 2 tahun lagi pensiun." Sidin Ketua Pengadilan Tinggi Agama kan. Kiai Hamid menjawab napa? "Sampian mangaji ka sini, ini orangnya masih muda, tapi ilmunya tua. Ka sini sian mangaji." Nah, mulai itu Guru Saman Jalil bapagang lawan Guru Zaini mulai tahun 73, 74 sampai akhir umur. Alim sidin, ahli hadis. Isyarat seorang aulia Allah Ta'ala menyuruh mangaji, mangaji. Kalau pang akun ini muridku, kan itu urang nang tawadu. Karena dalam ilmu nitu nang tuha ilmunya, nang anum lah tadahulu dapat, lalu nang tuha mangaji, ya kada heran. Almarhum Kiai Jupri itu kaya apa tuh? Kiai sepuh Pasuruan, alimnya luar biasa. Guru oleh Guru Sarwani Abdan, guru sudah bangun pondok, alim maajar, datang aku umpat mangaji dua ikam, di sini kitabnya Insanul Kamil kitabnya. Kanapa Pak Kiai, jar Guru Sarwani, pian jadi mangaji? Aku ni sin ka Makkah sudah badapat lawan Said Amin Qutbi. Ujar Said Amin, kajauhan, apa ikam bawa kitabnya lawan aku? Jauhnya. Ikam datang aja ke Bangil. Ini urang Sarwani Abdan baca. Lalu bubuhannya mangaji. Kiai Jupri umpat mangaji. Kiai Hamid jua mambawa kitab nitu. Perintah Said Amin. Lalu murid-murid sidin mangaji pangantar bahasa Madura. Nah, makanya guru pintar bahasa Madura sidin. Bubuhan Kiai Madura banyak. Ada nang dari Sampang, nang Kiai Madura tu datang. Ada nang dari Pamekasan, tapi nang terbanyak tu dari Bangkalan. Urang Bangkalan nang terbanyak. Dan guru beliau di bidang tajwid Alimul Fadil Haji Syarani Arif dan Al-Hafiz Haji Nasrun Tahir. Ini guru Haji Nasrun. Dan Alimul Fadil Haji Muhammad Aini Kandangan, ading oleh Guru Nuri Marwan. Ading sidin nih. Nya Guru Nuri Marwan nang paling tuha, ading sidin ya Mugni Marwan. Ini spesial sekolah di Makkah, di Mesir, urusan Quran aja. Guru Nuri itu jurusan Quran. Guru Mugni Marwan jurusan Quran. Di Mesir bahari sidin. Dan guru sidin bahari di Mesir, Tuan Guru Haji Abdul Rasyid Amuntai. Itu guru oleh Guru Nuri Marwan. Tapi guru sidin nang sampai bulik ke Indonesia, Ustadz Mursidi, bakubur di Surabaya, di Pagirian. Sidin maajar di Indonesia, kawin di Indonesia, baranak babuah di Indonesia. Waktu Guru Nuri Marwan garing, bapasan lawan anak sidin, dibari izin, jadi bakubur sidin batatian lawan paguruan. Ini luar biasa orangnya, alimnya. Dan guru khusus bidang tasawuf dan suluk, Alimul Alamah Haji Ahmad Sarwani Abdan, urusan suluk, dan Kiai Falak Bogor. Kiai Palak ini spesial waktu tahun 71. Arwah ayah tu masih hidup, dibawa sidin Guru Zaini lawan Guru Ibad. Belang kodah Kiai Palak. Karena Kiai Palak ni patuh dua orang Banjar, minantu sidin arwah Haji Asmuni. Itu orang Banjar, minantu Kiai Palak. Bakubur di batis Kiai Palak. Tahun 70, 71 akhir sidin meninggal. 69, 70, Guru Ibad masih asiknya di NU. Guru Zaini kada umpat, kada umpat bapolitik sidin. Waktu datang situ, Kiai Palak itu maambil selendang. Ini selendang hijau, jar sidin, aku serahakan lawan Syekh Zaini, Syekh Sufi, pimpin dunia sufi. An ada ijazah. Guru Ibad dibari sidin soklat. Uruk pemerintah, anggota DPA kalau sidin. Nah, baturang baijazah. Ampun kita sing rujuk. Kada mau pas ampun kita nih, nang manyuruh kadada, nang manangati ada, nah sing rujuk kada mau jadi. Baturang ada babnya. Datang pulang sidin bahari lawan arwah ayah, dimapa ulun ke Saman, abahnya Anang Jazuli tah, arwah Haji Saman Wali, disuruh lih arwah ayah, ikam Bad ai balampah di Menara Ampel tu nah, di Menara Masjid Ampel, bapadah lawan nazir 40 hari, lulus, imbah tuntung ikam jadi pejabat tinggi negara. Pas tahun 77. Baturang babagi sudah. Makanya urusan-urusan agama, urusan tasawuf, urusan nang dalam, di dalam masalah agama, bila Guru Ibad ditakoni, datangi Zaini jar sidin. Inya buka kitab tu jar sidin. Datangi Zaini. Itu nang urang bubuhan habaib gana-gana, kapa ini guru? Guru Zaini. Karena nelepon Guru Zaini, ini ada ini nah, ikam pun bab jar sidin. Lamun urusan Golkar lawan aku jar sidin. Sidin kan datu Golkar bahari. Sidin ketua di Golkar, urusan Golkar kan lawan aku jar. Ada haja babnya itu. Amun kita pang nang apa yuk? Mbah napa tuh kulit nang ada ya sudah. Tuh kulit nang ada aja. Ada ngalih-ngalih. Dan beliau mengambil suluk dengan Al-Arif Billah Al-Qutub Syekh Syed Muhammad Amin Qutbi. Dan sanad, berbagai sanad di bidang ilmu tarekat diterima beliau dari Syekh Syed Muhammad Amin Qutbi dan Syed Abdul Qadir Albar dan Syed Muhammad bin Alawi Maliki dan Syekh Hasan Masyad dan Syekh Muhammad Yasin Padang. Syekh Yasin Padang ini tamasuk ulamaul amilin nang dapat futuh nang luar biasa. Sidin pernah mangaji lawan Guru Saman Mulia. Masih tuha Guru Saman. Umuran Guru Saman Jalil. Bulik Guru Saman belum alim. Beberapa tahun Guru Saman di Banua, hanyar sidin maajar. Bisi guru bidang batin sikung aja. Bisi guru bidang zohir sanad 400. Banyaknya guru sidin. Sikung aja ilmu batin. Kada banyak-banyak. Sanad nang kaya apa aja ada. Nang banyak mangaji sidin Guru Sa'rani Martapura. Nah, banyaknya Syekh Yasin bisi sanad, duduk batakai behera daripada guruku, gurunya, gurunya, gurunya sampai lawan Rasulullah. Nah, daripada banyaknya bisi sanad, telitinya pulang. Bagalar muhaddisin haramain. Dan tabiat daripada Syekh Yasin Padang ini as-sukun biwa'dillah. Nah, itu amalan sidin. Waktu sidin datang di Pamangkih, tangah malam uyuh dah awak. Datang ke airport Samsudin Nur, kapal belum datang. Kalau pang bakana pang dan disadiakan. Sidin. Padahakannya ya Syekh, ini belum. Ih, duduk aja sidin. Asa rokok aja sidin handak. Lawan sisah, sidin barokok 20 bungkus sehari. Jadi kita kada heran, ditakuni lih guru, kenapa ikam banyaknya berokok, kada batuk lah. Jawaban sidin, cucu ulun kada berokok batuk jua. Ya, bujur jua. Digamati lih gurunya bakawan. Ada apa lagi kam jadi barokah, macam mana sisa pulang? Ulun guru ai bawirid, guring. Itu aja kada barokah. Lamun baca hadis, kakanakan baca, sidin takrir aja, tetap barokah. Amun ulun kada barokok, jar sidin, kada kawa mahadapi manusia. Karena terlihat babi, warik, nah, untuk menutup itu. Jadi salah satu daripada orang kasyaf untuk menutup dinding kainat nang tabuka macam-macam dengan jalan rokok. Oleh sebab itu, ada salah seorang daripada habaib nang masyhur di Hadramaut, sidin itu bilanya ada kebun timbako, ditukari sidin, bakar sidin. Sidin anti barokok, buhan habaib, gugur ka anak sidin barokok. Jadi urang manakuni, "Bib, abah pian bahari banyak banar bilanya urang kolehan timbaku ditukari sidin, dibakar." Ih, bujur, sidin tu abahku. Abahku tu pedagang besar, sidin sugih, sidin kada katuju barokok. Di mana ada urang nang bisi timbaku, ditukari sidin timbaku tu, dibanam sidin sampai seton 2 ton. Aku ni kada baduit, jar anak, jadi aku tunggal dikitan dulu. Aku giling, nah, aku isap, nah, tunggal dikitan, nah, aku mambakar, dibakar jua kalo, jar sidin, nah. Ya, rokok dalilnya. Mun barokok banyak, silakan aja. Nang kada barokok, ayu aja. Ujar aruh Guru Jahri, barokok nini lah sidin lawan aku tamasuk sunat muakkadah. Oh, napa guru? Aku sidin jadi imam tangah hari, bila aku kada barokok, aku beliuran. Kasian urang maumpati, kalo aku batal sidin. Nah, aku barokok dulu. Nah, jadi ini sunat muakkadah lawan aku, jar sidin. Cuma aku kada banyak jua pang, jar aruh Guru Jahri, sehari itu lima bungkus aja, jar sidin. Jadi kita kada heran urang nang barokok, nang barokok ayu aja. Nang kada barokok pun ayu aja jua. Bukan berarti nang barokok itu bahapal, kada. Husin Habsyi itu karas urangnya. Syekh Yasin datang di Bangil barokok. Sisa. Jadi ada nang batakun lawan Syekh Yasin. Ujar Husin Habsyi, "Ya Syekh, barokok itu haram, sisah itu haram." Kenapa? Nih, Habib Husinnya, sidin duduk. Badiam aja Habib Husin, tawa sidin. Pender lawan Syekh Yasin. "Bujur," jar sidin. Rokok itu haram, sisah haram, indal habaib fal aksar. Sebagian besar. Tapi wal baqun yajuz, indakum yajuz. Lawan ikam kada apa-apa. Jadi urang barokok kada apa-apa jar sidin. Jadi jar Kiai Muti, "Bujur aja ya Syekh," lawan Syekh Yasin. Habib Husin maharamakan urang barokok, ulun kada menentang, bujur aja. Sebab jantung sidin tu sebelah plastik sudah. Sidin operasi jantung, sebelah diganti lawan plastik. Dulu sidin barokok, rokok nang Mas Brand tu nah, lawan Tengko. Lalu operasi plastik diganti. Jadi sidin maharamakan, bujur aja, makanya kada baganti plastik, barokok aja kalo sidin. Jadi kita kada kawa nang melihat urang bisi dalil, ayu aja. Lawan dalilnya bujur aja, cucuk aja. Pamakaiannya ada, silahkan aja. Nang parlu napa? Ada pegangan. Nang kada pegangan, nang ngalih. Dan alim ulama Kiai Falak Bogor, alim ulama Syekh Ismail Yamani. Syekh Ismail Yamani sidin kada mau barokok, sisah mau. Sidin sisah mau aja. Dan guru pertama bidang rohani, yaitu Alimul Alamah Ali Junaidi Berau bin Alimul Fadil Qadhi Haji Muhammad Amin bin Alimul Alamah Mufti Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Ini buyut Datu Kalampayan. Sidin ini alim dan tamasuk zuriat Datu Kalampayan, Datu Ali Junaid nang lebih mangaji pada datu. Datu di higa guru 35 tahun, sidin 65 tahun. 15 tahun di Makkah, 15 tahun di Madinah, 30 tahun di Maghrabi. Urusan kesaktian nang dikaji sidin langkap ampun sini ilmu. Mana baduit urangnya, mana alim, banyak bisi harta, banyak bisi bini. Nah, itu untungnya. Nya urang bisi harta, mun kada banyak bini hambar jua. Ujar urang nang baduit, nang ujar jua pang. Mun kada tuh, iya kepala ada ya sudah. Ya nasib, ya nasib. Hanyar handak aja bini daur, ini urang bahari jarak jauh. Lalu bila handak babini, bini tu mendangar, ayu ja kai ai, aku kawinakan aja, kasian ikam ah. Amun wahini, bu, kadada harapan, hanyar habarnya SMS masuk, kai handak kawin, awas jar nini, sumbalih dalam guring. Kada wani nini. Hanyar dangar habarnya aja takali bunyi handak babini, daur nini, 4 bulan guring batiharap. Napa kai, bilang mau naning, jar kai mun batiharap nini nyawa nini mana bapampres pulang. Dan di antara ilmu-ilmu Datu Ali Junaid, sidin di Magharabi itu belajar ilmu wafat. Ini turun Datu Landak. Nang paling akhir ilmu sidin ini turunnya lawan Haji Muhammad Said Wali. Ilmu apa? Paling akhir lawan Angah Ilmi nang panutup sampai zaman Orde Baru itu arwah Kai Suntul. Itu nang ahli wafat. Dan ada sanad. Aku belajar gurunya, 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 gurunya sampai Ibnu Abbas. Kan, betul urang bahari langkap banar. Lawan sidin Datu Ali ini di Makkah ada bini, babini urang Iskandariah. Lalu dapat anak laki-laki Hasan Junai, panasehat Abdul Aziz, raja tuha. Ading sidin Abdul Ghani jadi jenderal polisi Makkah. Cuma kada bisa bahasa kita. Nya gaulan sidin memang urang Makkah jua. Ada nang guru-guru bahari walaupun urang Arab, murid banyak urang kita, ya masih bisa bahasa kita. Lalu istimewa Datu Ali di mana sidin maajar, musti kawin sidin dulu. Jadi gampang aja jua aja sidin, aku kawinakan kai dulu, ah, jadi kai maajar bini kai dulu, hanyar melajari ikam. Nah, itu aja sidin. Jadi banyak bini sidin di mana, cuma kadada zuriat, sedikit aja zuriat sidin. Bagus jua pang nang tuan guru tapambinian, asal bini sidin jangan hamuk. Mun bini hamuk ta, bamodal ya dulu. Aku bisi marina bahari, Sin, pambinian, jaku napa pian tu banyaknya bini. Aku bamodal, Sin, modalnya urang babini banyak, tuli lawan nekat. Nah, bini bamamai, kita tuli napa didangarakan. Ampih bini bamamai muyak jar bini, tuli jua jar. Nah, udah ngalih ja sidin. Mun pian bini mauk, jar sidin handak bamamai lagi, aku tambahi pulang. Ya urang pian ini perang ai mati kapayuan kena ai. Dan beliau lagi mengambil tasawuf dengan Alimul Allamah Haji Syarwani Abdan, kemudian Alimul Allamah Haji Syarwani Abdan menyerahkan kepada Kiai Falak. Sidin waktu mulazamah lawan Kiai Falak, mulazamah lawan Habib Muhammad Ba'bud, dan mulazamah lawan Kiai Hamid Pasuruan. 40 hari, tahun 62 bari. Sidin ka Jawa bamalam di situ. Tuntung 40 hari Guru Zaini diserahakan pulang lawan Guru Sarwani. Ini Zaini alimul allamah al arif billah bidang tasawuf. Ini Syekh Sufi. Kiai Hamid bahari ta, cucuk aja pang urangnya nang gelar Syekh Sufi ta. Lamun kita kan ya Syekh Sufi pang, Syekh Supir. Dan seterusnya Kiai Falak menyerahkan kepada Alimul Allamah Arif Billah Al-Qutub Syed Muhammad Amin Qutbi Makkah. Kemudian beliau menyerahkan kepada Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Lalu Sayyid Amin Qutbi menyerahkan Guru Zaini lawan Datu Kalampayan, bukan langsung. Waktu kutakuni, apa guru pian langsung lah diterima oleh Datu kaitu kaya urang SD? Kada, kada. Aku belajar dipimpin oleh Datu Kalampayan atas izin Sayyid Amin Qutbi tahun 73. Itu ja sidin beberapa kali pergantian, Datu Ali Junaid datang, Angah Ilmi datang, Datu sidin, Datu Jalil datang beberapa kali disaring, anyar Datu Ali Junaid itu menyerahakan lawan Datu Kalampayan. Beberapa daripada zuriat nang di atas itu baganti-ganti datang menyaring dulu, anyar langsung diterima oleh Datu. Kada sembarang jua, nyata zuriat sidin. Kada sembarang. Waktu itu, jar sidin, imbahnya aku diterima kula ai, jar sidin, oleh Datu Kalampayan, dikenalakan, langsung garing setahunan, jar sidin. Ada perubahan. Nah, kada gampang. Urang nang barasih ta diterima oleh nang barasih. Garing jua. Maginnya amun kita nang rigat diterima, lumpuh lalu ai. Nya kok bajalan lagi pang, hanya pana pang mau. Dan kemudian Syekh Amin Kubil menyerahkan kepada Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, diserahakan lawan Datu Kalampayan. Selanjutnya langsung dipimpin oleh Rasulullah, baparantara jar sidin. Waktu ditakuni, Irsad mencatatnya, Irsad mengarang kitabnya, kaya apa, Guru? Pian bah diterima oleh Datu Kalampayan, lalu langsung tulisannya Rasulullah, baparantara. Kada langsung, jar sidin. Kalu pang langsung aku lawan Rasulullah, Datu Kalampayan sidin mambawa aku menyerahkan kepada Rasulullah, gurunya, gurunya, gurunya sampai kepada Rasulullah. Menurut guru-guru oleh Datu Kalampayan, Syekh Saman Madani daripada gurunya, gurunya sampai kepada Rasulullah. Kada nang langsung Rasulullah, kada, jar sidin, kada. Kada ilmu meluncat macam itu, kada. Melalui tahap guru, guru, guru. Ada sanadnya kalo. Kada mau pang langsung, tembak langsung aja, langsung Rasulullah aja. Harus baguru-guruan. Bon, itu urang main silat. Itu nang bubuhan nang asmara kopengkon itu, bubuhan ilmu persilatan, kada baguru-guruan itu. Maka langsung dipimpin oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Makanya, jar sidin, waktu aku, jar sidin, operasi pertama, itu kan sidin operasi ditatak 30 senti ucus. Waktu minta donator darah tabalik, dibawa ke Surabaya tabalik lalu nukar darah tu. Tuntung dioperasi, kanapa aku panyarikan, jar sidin. Melihat napa-apa aku manyarik, jar sidin. Melihat urang ganas aku, apa yu, jar sidin. Waktu itu nang tuha-tuha masih hidup, Guru Sarwani masih ada, arwah Abah nang Jazuli kan ada, arwah Guru Mahmud masih ada, nang urang tuha-tuha nang zuriat. Kanapa garang, jar sidin. Datangan waktu bulik sidin ka karaton. Kanapa ulun ni jadi macam ini, Abah nang? Oh, sakalinya darah nang tabalik itu kada dipakai. Nukar darah di Palang Merah, tatukar darah preman. Urang panyarikan. Lalu jadi panyarikan dimapa? Jar sidin, waktu tu sidin langsung pandar lawan kanang, dimapa Abah nang nambai ni nah? Eh, kena dulu, jar sidin. Aku batakun dulu. Lalu arwah Guru Mahmud nang manjawab, anu Zaini, jar sidin. Aku tawajuh ka Kalampayan, badapat lawan datu, dituyukakan darah nang rigat nang masuk donator nitu di batis, gatalan kana batis ikam. Pas 3 hari bangkak batis sidin gatal. Ditambahakan gatal di sidin. Apa baik kah, kada kah? Dimapa lagi jar sambungannya. Imbah sabulan masih haja datang pulang lawan arwah Anang Jazuli. Kaini Zaini mandi di Takisung banyu laut. Lalu berenang baik. Itu cara mengeluarakannya, jar. Karena napa? Ini darah-darah nang bagus, tacampur ampun preman. Batuyuk. Kan darah aja tacampur nang baik lawan nang kada, bebeda kalo. Lamun kita nang sudah rigat ini masuk darah preman, dua kali preman sama dengannya. Kada batampar lagi, batimpas ya gawian. Tabuat darah nang kada bagus itu. Maka atas petunjuk Alimul Allamah Ali Junaidi, beliau dianjurkan untuk belajar kepada Alimul Fadil Haji Muhammad Gadung. Ini Tuan Guru Gadung bin Alimul Fadil Haji Sulaiman Parsi bin Alimul Fadil Qadhi Haji Mahmud bin Asiah bin Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Karena pada zaman itu nang Syekh Tarbiyah nang masyhur Tuan Guru Haji Muhammad Gadung ini guru besar khusus bidang Nur Muhammad. Pada Guru Saman hidup, Guru Sa'rani masih hidup, Guru Haji Sun Ali masih hidup. Samuaan itipak nang ditunjuk oleh Sanggah Kalampayan Tuan Guru Haji Muhammad Gadung. Nah, di situ aja ikam belajar. Kada mau urang bahari, mun masih ada situ tunjukan, mati kena hanyar turun, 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 turun. Kaitu urang bahari. Sudah habis generasi itu hanyar nyambung dudi. Wahini pang generasinya habis, sambungannya kadada. Sambungannya kadada, ngalih cari wahini. Dan beliau mengenai masalah Nur Muhammad, maka demikian antara guru beliau tentang Nur Muhammad dan lain-lainnya nang tersebut di atas tu. Sidin belajar masalah Nur Muhammad ni bukan sikung guru. Kutakoni berapa guru-guru pian masalah Nur Muhammad nih? Tujuh, jar sidin. Nang mulazamah Guru Sarwani Abdan, jar sidin, nang mulazamah banar lawan Tuan Guru Gadung. Imbah Tuan Guru Gadung meninggal, lawan Guru Sarwani Abdan aku sidin masalah Nur Muhammad. Lamun nang lain tu waktu membaca, waktu mulazamah, dan masih di dalam riyadhah, waktu di Lawang lawan Habib Muhammad. Habib Muhammad kan melajari itu jua. Tapi urang bahari banyak mengembaliakan masalah Nur Muhammad nang dikaji itu, nang kebanyakan jar sidin nang sulit bagi kita ini mengembaliakan awak kita kembali kepada banyu. Nah, ini ngalih jar sidin mun kadada guru khusus. Awak kita ini kan terdiri tulang, darah, daging, bulikakan jadi banyu. Hah? Ngalih kalo. Makanya jar arwah Pajapi Zamzam bahari mun di Amerika tuh ai jar sidin, wasi kaluar motor. Aku kada hiran aku sidin, kada ajaib mun di kampung sidin banyu kaluar, nang masuk kaluar utuh. Kada papa jar sidin mun di Amerika, nang kaluar wasi masuk, nang kaluar motor kada papa jar sidin ini. Ini banyu jar sidin, si utuh nang kaluar. Makanya urang bahari itu, suluk itu dipelihara oleh guru, diawasi oleh guru, kalu-kalu meleset. Makanya guru suan bercita-cita, makanya panjang umur di Sekumpul, sidin handak beulah pasantren urang tuha. Gasan suluk, umur habis. Kan guru dulu menyuruh, Guru Sarwani, coba-coba Zaini buka pang sidin, latih bujur-bujur. Cuma syaratnya sebuting, nang badagang ampihan dulu, jangan badagang, khusus itu aja. Ini nang ngalih, urang patuh badagang, suruh ampih badagang lah. Nah, ini nang repotnya. Mun ampih tadahulu jua kada papa. Dan dalam usia lebih kurang 10 tahun beliau sudah mendapat khususiat anugerah dari Tuhan berupa kasyaf hissi, yaitu melihat, mendengar apa-apa nang di dalam batu, apa-apa nang terdinding. Ini ada amalannya. Amalannya ini ada, ujar arwah guru. Jangan minta kasyaf, sidin. Ikam handak tahu sidin, wasi bapadah, kayu bapadah, batu bapadah, jangan minta kasyaf. Amalakan salawat Nurzat 1000 kali sahari salama 2 tahun, jangan batal. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nurizat wa sirri sari sirruhu fi jami'il athari wal asma'i was sifat wa sallama tasliman katsira. Itu ja amalannya. Tapi bujur-bujur ja sidin. Lalu kena dalam suluk tu meluncat batu. Ini khasiat, jangan dipegangi jua, jangan. Meluncat kena karis, ini khasiatnya. Lihat aja. Melihat kayu di sini, jar kayunya, iblisnya. Jangan diharani. Lamun diharani, tawakuf ke situ, nah luput. Kada mau lagi datang nang lain. Umpat lalu banar aja. Lamun itu dipungkiti, nah jadi dukun am sudah. Kada bataha. Itu jadi tabib dah itu. Dan sewaktu beliau siah berjalan di hutan, maka rumput-rumput memberi salam kepada beliau dan menyebutkan manfaat untuk pengobatan, nah, iya tak? Dan sebagainya. Begitu pula batu-batuan, besi. Namun kesemuanya ini tidak beliau perhatiakan. Dan hal demikian itu beliau anggap merupakan ujian dan cobaan. Nah, itu bahari urang waktu pengajian datang menjulung karis, napang nih anak wan jar, ini urang Hulu Sungai, ini wan aja harat ampun kami. Oh iyalah jar sidin, dua kali ja udah melukai urang. Bediam ai sidin. Jadi jar guru kada tuha ini anum aja, napa wan jar, nang tuha tu jar sidin arit bungkuk. Ini kada jar sidin, simpani haja andika, mun kada baduit jua. Inya itu urang nang ahli karis dah, macam-macam. Dan dalam lebih kurang usia itu pula, beliau bermimpi tepatnya pada malam Jumat melihat sebuah kapal nang besar turun dari langit. Nah, ini ujar sidin waktu sidin bakisah, jawang sadar lah guru pian dalam keadaan sadar. Buktinya napa? Aku haus. Minum aku banyu, marasa aku ampih haus, berarti aku sadar aja. Ini isin kaasikan waktu suluk. Ada di kapal itu jar sidin urang nang mambari banyu. Aku minum, tepat tahun 62 jar sidin, aku ka Jawa pertama kali. Belang ka wadah Kiai Hamid, ujar Kiai Hamid, Syekh Zaini kita sudah lama kenal. Kada, jar sidin, Pak Kiai, baru kali ini ulun ka Jawa, hanyar belang. Enggak, saya sudah lama dengan sampian sudah kenal. Di mana? Ingatlah nang kita di kapal dahulu, jar sidin. Hah. Ngarannya Safinatul Aulia, kumpulan wali-wali. Jangan rohani lah guru, jasmani, roh dan jasad. Karena apa? Kekuatan zikir dan lampahan itu. Jadi kada heran gurunya pulang ada. Lamun kita nang gurunya kadada, baamal-amal itu, ya nang kaya tatawa sorongan tah. Bisa melihat napakah, ya nang jadi handak tarabang, jadi jin. Gampang nang dikiau kan ada tu marindi, nang dikiau buhan Geruntung Waluh. Makanya urang nang maaturi dahar, ini kan bubuhan urang-urang nang haul di Kalampayan tu rajin kalu maaturi dahar tu. Batakun lawan guru, guru, urang maaturi dahar, ini bubuhan Bani Arsad nih, siapa ada nang bubuhan Datu Kalampayan musti rajin maaturi dahar tu, dimapa nitu statusnya? Jawab guru napa? Amun ikam jar sidin bisa bakunyung, ayu ja umpat bakunyung. Lamun ikam cagar lamas bakunyung, kada usah umpat bakunyung. Berarti apa? Lamun paham urusan baaturi dahar, silahkan umpat. Lamun kada paham, jangan sama sakali, karena bulah daur. Lalu kiau-kiau macam-macam. Ini mangiau Syekh Saman jar. Kada datang sidin, napang tapai tatinggal. Apa Syekh Saman urang Gambut? Syekh Saman urang Madinah. Hanya tahu di tapai pang sidin. Ini kebanyakan bilanya kita itu maaturi dahar nang macam-macam wadah itu, tawajuhnya kita nang tuan gurunya nang hadir ni kada paham tawajuh, bukan rohani wali nang datang, ribuan syaitan dan jin nang datang. Makanya ngalih urusan itu. Diseminarakan dulu. Waktu Guru Syukur, Ketua MUI, napa guru hukumnya urang maaturi dahar? Waktu itu Guru Bakri hadir, itu ada Anang Jazuli, aku hadir jua. Guru Ibad ada, Guru Zaini ada, habis ulama-ulama Tapura. Napa statusnya nang urang bakiau demi buaya kuning? Napa nitu? Macam-macam ai dibahas. Kesimpulan terakhir, apakah berdoa selamat? Ayu aja baca surah Yasin. Dengan berkat Yasin sembuh segala penyakit, kabul segala hajat, kita handak makan wadai. Itu aja dalilnya. Imbah handak makan wadai lah. Nah, bacakan Yasin. Nah, buayang lah. Baca Yasin, baca buayang. Lalu arwah Guru Bakri kayapa anu, Abah Anang jar, nang buaya kuning. Pokoknya jar sidin berdoa selamat, minta doa Allah Taala selamat. Datang kada datang buaya kuningnya kita kada melihat kalo. Adalah buaya kuningnya? Kadada. Makan jar sidin wadainya sudah. Lalu guru menengahi. Lalu nang sementara kita aja sidin mengaturi dahar, nang bakiau itu macam-macam. Kembaliakan kepada tauhid, kulluhum bi qudratillah. Kita minta salamat membaca Yasin, berkat Yasin salamat kabul segala hajat kita. Nah, makan wadai ingin situ aja. Kalau pang wadai ini untuk Datu Maringgi, ini untuk Datu Bedok, inya kada usah dikiau nitu, datang aja. Inya melihat wadai datang aja nih. Iya, nang urang basalamatan nang candi, ya iya tak. Nah, ini kiau maraga pat maraga inya datang pang. Dikiau kada mau datang, nang Datu Bedok lambat datang, sidin tuha. Dicari, ada sing datangan datunya aja. Oh, sakalinya sidin garing, masih tuha. Garing jua. Dan adalah Alimul Allamah Arif Billah Syekh Haji Ahmad Zaini sejak kecil hidup di tengah keluarga yang solih dan dididik oleh orang tua sidin sendiri. Inilah sekilas tentang manaqib tuan guru kita bersama, yaitu Abah Sekumpul Alimul Allamah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Mudah-mudahan dengan membaca manaqib ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan kepada kita rahmatnya yang banyak, diberikan Allah Ta'ala kepada kita rezeki yang banyak sebagaimana Guru Zaini, ilmu yang banyak sebagaimana Guru Zaini, dan istri yang banyak sebagaimana Guru Zaini. Amin. Allahumma amin. Salah dan hilapnya ampun dan maaf. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi.